Isch denn das? Bin i öppen im falsche Hus inne? Wer het denn da so en Ordnig gmacht? Nüt steht mehr sin Platz. Wie soll i denn da mini Sache noch finde? Isch ja gar nümme heimelig. Kuckuck, Kuckuck, hat's gmacht. Und der Rab mit der Guckerstimm isch der Krüterhex auf die Schulter gehockert. Jetzt hat Krüterhex vor Täubi die Litrolle an ihren Zottelhaaren gepackt und gerufen: Das hat mir noch gefehlt, du Teufelsbraten. Aus der wird überhaupt nie eine anständige Hex. Immer Blödsinn anstellen. Zur Strafe kommst du für einen Tag und für eine Nacht in die Ruine Rabenstein, zu Wasser und Brot. Und wenn dort etwas hexisch, wärst du für alle Zeiten aus der Hexenzunft ausgestoßen. Hopp, ab mit dir. Sie packt die Litrolle, höckt sie vorne auf ihren Besen und fliegt mit ihr zur Schlossruine Rabenstein. Dort sperrt sie sie in eine dunkle Kammer, schliesst von außen ganz fest ab und suset davon. Da ist die Litrulla gesessen und hat geseufzt. Ist das langweilig? Nicht einmal etwas Lustiges hexen darf man. Also aus der Hexenzunft ausgestoßen werden will ich denn öppe nicht.